Nochi na nos Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, pueblo di Aruba, miembronan di prensa, un y tur den sintonia cu nos. Bon bini den otro conferencia di prensa pa awe djabièrnè anochi, 20 di maart pa aña 2020, unda cu nos Prome Minister ta bay elabora, ta bay duna e ultimo desaroyonan acerca di e topico di coronavirus. Nos ta bisa Minister bon nochi, bon bini y adelante cu e topiconan, e updatenan awe nochi. Bon nochi na tur esnan ku ta sigui nos. Awe den e promé siman bo bisa kompleto ku Aruba ta den gara di e coronavirus. Nos por raportá ku nos ta ketu bai na sinku kaso konfirmá. Manera nos tur sa, tres di nan siudadanonan lokal i dos turista di kual un a bai kaba Merka bèk. Tur e e pashèntnan aki ta den bon estado di salud i nos ta deseá nan un pronto rekuperashon. Nos tin un siman tras di lomba ku vários anunsionan, vários desishonnan grandi ku a wòrdu tumá i mi kier a tuma tempu rato awe mirando ku no tin muchu kos nobo pa pa raportá, pa rekapitulá kua ta tur e desishonnan ku ta awor akinanan válido. Entrante di mañan, djasabra, 21 di mart, nos ta kunsa ku un toke de keda. Ami kunsa ku bisa ku e promé regla ku ta pawe kaba ta konta ta ku tur establesimentu mester ta será ocho or di anochi. Ku e toke de keda ku ta kunsa mañan pues e ta kunsa di nuebe or di anochi pa seis or di mainta. Esei ta pone ku tur establesimentu mester ta será ocho or. Ta duna bo chèns entre ocho or ku nuebe or pa yega bo kas, pasobra despues di nuebe or no tin ningun hende mas ku por ta riba kaminda. E úniko eksepshon ku ta wòrdu hasí ta pa botika na warda i emergensia di hospital. Esnan ku pa motibu di nan trabou mester ta riba kaminda, pasobra nan ta baha warda òf pasobra nan ta subi warda, por hasi un petishon pa por hasi esaki i mester mand'ele na e email adrès di e Crisis Center ku ta cmo at crisis dòt away. E doño di trabou mester hasi e petishon einan, e petishon ta wòrdu evaluá i e ora e doño di trabou ta haña un kontesta ku si e ta positivo òf e ta negativo. Vários petishon a wòrdu hasí pa duna un eksepshon na prensa, pero mi ke ripití ku na e momentonan aki no tin eksepshon pa prensa. E úniko eksepshon ta pa un hende ku tin ku ta riba kaminda pa un emergensia i otronan ku mester ta ei pa nan trabou, pero di trabou pa kas, kas pa trabou i e kaminda mas kòrtiku. Eseinan ta e reglanan di un toke de keda. Nos ta urgi tur siudadan di pais Aruba pa tene nan mes na esaki, pasobra e ta un medida ku ta bai hopi leu pa yuda nos pa tur hende realisá ku e tema aki ta un tema hopi serio na Aruba. Esei ta anochi. Awor den dia, den dia no sali si bo no mester. Esei ta algo hopi importante. Si bo sali mes ta kaminda ku bo mester bai, no aglomerá, no bai kaminda ku tin hopi hende. Si bo tin ku bai supermerkado, no bai ku henter famia. Un hende so di famia bai supermerkado, no ta kaminda pa keiro awendia, pasobra ora bo bai keiro bo por haya otro kos tambe. Nos a tuma desishon tambe ku no por bishitá nos grandinan na kasnan di kuido, esaki ta pa nos protehé nan. Gym i kasinonan ta será henter dia i deporte den grupo tampoko ta wòrdu permití. Mi ta hasi un apelashon un biaha mas na tur siudadano di pais Aruba pa por fabor kumpli ku esakinan, pues si bo no mester sali, no sali i asina bo ta yuda nos pa e virus no plama demasiado lihé. Pasobra si e plama demasiado lihé, nos sistema di salud no por atendé tur hende ku bira malu pareu. Nos a tuma un desishon tambe ku ta den e siman aki ku tur frontera, Aruba ta sera su frontera pa tur tur bishitante i awor tambe residente. Pues nos no ta risibí ningun turista di ningun pais i entrante mañan tampoko ningun residente ku ta biba na pais Aruba pero ku nos ku no por bin Aruba mas. Nos ta konsiente ku tin un grupo di persona ku ta biba na Aruba ku asina ta keda pegá den eksterior. Den kaso ku bo ta un di e personanan ki òf bo konosé un di e personanan aki, mi ta urgi pa tuma kontakto ku e liña di kontakto ku ata a sèt òp pa asina bo konfirmá ku bo ta riba e lista pa asina nos purba asistí bo mihor ku ta posibel pa e periodo ku bo mester keda den eksterior. Nos por informá bo tambe di e biahenan ku lo wòrdu organisá pa trese nos hendenan bèk. Kuantu e lo dura nos no por bisa. Nos ta den tempunan hopi di hopi insertidumbre. E por dura algun dia i e por dura te dos siman. Mi nos ta urgi esnan ku ta pegá den eksterior tuma kontakto ku e liña ku ya kaba a wòrdu hasi konosí i e ta wòrdu publiká tur kaminda pa konfirmá ku bo ta riba e lista. Si bo a yama un dos biaha nan no a kontestá, por fabor sigui purba, ta hopi hende ta purba yama pareu. Mi kier toka e tema tambe di karentena. Karentena ta ora ku un persona por a yega den kontakto ku un persona ku tin e vírus i e ta haya instrukshon p'e tuma karentena. Na e momento aki nos tin 381 persona na Aruba den karentena. 381. Nos ta repartí nan den dos grupo. Un grupo, ku ta di 65 persona, ta e personanan ku a bin den kontakto ku un di e sinku pashèntnan ku a wòrdu konfirmá di tin e vírus. Esakinan ta e personanan ku atraves di DVG, Directie Volksgezondheid, a buska kontakto ku tur esnan ku nan tabata tin kontakto kuné i asina a instruí nan pa tuma karentèna. Banda di nan, banda di e 65 nan aki tin 316 persona den karentèna ku a kaba di yega for di Aruba den e último siman aki. Esnan ku a kaba di yega e siman aki i a haya instrukshon pa bai den karentèna. Nos ta trata e dos gruponan aki diferente. Pasobra e promé grupo ta e grupo di 65 ku realmente tabata den kontakto ku un persona ku a tèst positivo. E di dos grupo di 306 persona ta personanan ku a kaba di yega di eksterior ku nos no sa si nan tabata den kontakto ku un persona ku a tèst positivo, pero ta bin di un pais ku tin e vírus si. Esnan ku tin tabata den kontakto ku un pashènt ku a wòrdu konfirmá di tin e vírus, naturalmente tin un kontrol mas riguroso riba nan. I esnan ku a kaba di yega Aruba e siman kinan, e no ta asina riguroso na e momento aki. Nos ta lag'el den man di e persona i nos ta konta riba e sentido síviko di responsabilidat di kada persona ku a kaba di yega Aruba. Sin embargo, nos ta bai traha awor akinan di hasi e kontrol aki tambe mas riguroso pa tur siguridat. Awor akinana nos ta mira bek riba pues un siman ku nos ta den e gara di coronavirus akinan na Aruba. Kaminda ku un siman pasá e dos promé kasonan a wòrdu konstatá. Nos tin sinku kaso konstatá di kual un a bolbe bek su pais. Nan ta den bon kondishon di salud i nos tin 381 persona den karentèna. Awor aki na e siman nos dilanti, entrante mañan nos ta bai den e siguiente fase. E fase ku no tin niun hende mas ta drenta Aruba, kaminda ku nos tin ful Aruba, rònt di Aruba será, ku e vírus no por drenta mas i nos ta bai tuma nos tempu awor akinan pa kombatí lokual ku por tin paden. Pero pa nos hasi esaki nos tin mester di bo koperashon. Nos a tuma medidanan ku ta bai hopi leu, medidanan hopi doloroso, ora ku nos tuma desishon ku nos propio residentenan no por drenta mas, nos propio studiantenan na Hulanda no por drenta mas, ora ku nos no por bishitá nos grandinan mas. Ta desishonnan ku ta bai hopi leu. Nos a mishi kinan ku e ader ekonómiko di nos pais dor di sera pa bishitantenan di otro pais, nos turistanan. No laga tur esakinan bai en vano pasobra nos no ta tuma instrukshonnan na serio. E desishonnan aki ta pa bo propio benestar i di bo famia. Importante, ban kuida esnan na riesgo, esnan riba 60 aña, esnan ku tin preshon haltu, ta sufri di kanser, otro malesanan asina, ban kuida nan. Kuida nan pasobra ku e malesa kinan, e vírus kinan por kousa komplikashonnan severo serka nan. Nos ta wak kiko ta pasando na otro pais, nos no ke p'esei pasa kinan. I mi ta sigur ku huntu nos por protehé nan ku nan tambe ta keda liber di esaki. Finalmente mi último punto ku mi kier a toka tin di aber ku e aspekto finansiero. Awe na Hulanda, den Konseho di Minister di Reino, de Rijksministerraad, a aprobá un pakete di emergensia pa Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i Boneiru, Saba ku Sint Eustatius. Huntu ku Hulanda nos lo bai buska fondonan òf fiansa pa nos por atendé ku e diferente paketenan di emergensia i alivio ku kada pais ta preparando. Djaluna awo nos lo kier bai Parlamento ku e pakete di alivio aki pa Aruba den e presupuesto 2020 ku ta kumsa wòrdu tratá otro siman. Di kinan mi ke hasi un apelashon na tur parlamentario, pero no solamente tur parlamentario, na tur polítiko, tur partido polítiko pa nos para huntu den esaki. Esaki ta e momento. ku nos mester demostrá na e pueblo di Aruba ku nos por uni den bienestar di esnan ku ta wòrdu mas seriamente afektá. Mi petishon ta pa nos trata e prespuesto aki mas nego ta posibel i pa nos aprobá esaki pasobra ta ku e presupuesto aki nos ta bai buska e fiansa òf e fondonan huntu ku Hulanda òf nos mes pasobra nos no por warda hopi pa asina nos por duna alivio na e trahadornan i na e empresanan ku ta wòrdu afektá. Pa trahadornan Minister Glenbert Croes a anunsiá kaba e Fondo di Asistensia Sosial di Emergensia, le yam'é fase, i hasi un apelashon na tur esnan ku ta ku ta afektá pa e krísis pa nan registrá sea na telefòn òf via wèpsait. M'a komprendé ku a bin hopi yamada awe i hopi bishita na e wèpsait ku asta nan no por a want'el i mester a drecha tantu e liña komo e wèpsait. Esei ta mustra ku e situashon na Aruba ta hopi serio. Si bo a yama, nan no a atendé bo, purba atrobe. Plaka no t'ei ainda pa yuda niun hende, anyway, e presupuesto mester pasa promé ku nos por yuda kualkier persona ku kualkier asistensia. Pues, tuma, keda trankilo, no tin motibu pa bai den pániko, ban hasi e yamadanan na na kapasidat ku e por want'ele, pa asina nos por yuda tur hende, pasobra si no, nos no por hasi muchu tampoko. Nos ta trahando ainda riba pakete pa komersiantenan, mi no por duna muchu detayes, Minister Xiomara Maduro ta trahando riba esaki. Manera mi a bisa kaba, e reforma fiskal ku tabata e medidanan ku nos tabata tin den mente promé pa pa por sera e presupuesto, eseinan no ta riba mesa mas, nan ta bai keda kompletamente afó. Ora bo papia di devisenprovisie, BBO bij invoer òf e IPC, tur ta keda afó. Pues mi no por imaginá mi ku por tin un polítiko i sigur no un parlamentario ku por tin algu kontra e presupuesto ku nos ta bai presentá. E no ta ni un presupuesto regular, e ta un presupuesto di krísis 2020. Manera mi a bisa kaba ta hopi importante pa e presupuesto aki wòrdu aprobá pa nos por bai buska e fondonan. Kon nos ta buska e fondonan? Sea nos ta bai ku Hulanda, Kòrsou i Sint Maarten òf nos ta hasié riba nos mes, lokual ku ta kombiní i lokual ku ta mas lihé. Pasobra nos mester kumsa duna asistensia na nos hendenan hopi lihé. Ta miles mama i tata di famia ta dependé di e pakete di alivio aki, pues nos ta spera ku di bèrdat nos por konta riba e sosten general di tur esnan ku tin ku vota riba esaki. Esaki ta e puntonan ku mi kier a trese padilanti awe. Mi kier a pasa palabra awor aki na na señor Tecklenburg ku ta bai ku ta presentá un proyekto hopi interesante pa nos grandinan zestig plussers kon por keda den kontakto, kon por asistí nan mas mihó. Señor Tecklenburg. Bon nochi Prome Minister, bon nochi na tur televidente y comunidad henter. Na prome lugar den nomber di directiva y bureau di sede Aruba nos ke gradici tur profesionalnan y e boluntarionan cu ta atende cu e situacion di Covid 19 y nos tambe ke a reconoce y elogia decisionnan rapido cu gobierno di Aruba ta tumando pa atende cu e situacion. Henter e comunidad di Aruba ta bay tin un tarea inmenso su dilanti. Como fondo social cu nos organisacion ta, desde ultimo weekend varios NGO's, fundacionnan y nos ta papiando den ki forma nos por cuminsa organisa un sosten y alivio. Y mi ta contento cu nos ta yegando na ideanan y cu nos tambe por wordo inspira door di accionnan cu ta wordo tuma den otro pais internacionalmente. E prome accion cu fundacionnan hunto ta tumando na e momento aki ta lansamento di un liña di telefon pa hende riba 60 aña. E grupo aki, manera mi empresa a bisa awor aki, ta e grupo mas vulnerabel y nos sa cu hopi hende ta na cas y ta preocupa. E siman aki varios fundacion a bin hunto, entre otro Club Kibrahacha, Movimento ta Bida, opa, Koningin Wilhelmina Kankerfonds, Fundacion Diabetes, Wit Gele Kruis, Heart Centered Leadership Foundation, Centro Kivit y Fundacion pa Nos Comunidad. Tur organisacion tabata ta yamando caba nan cliente pa verifica nan situacion. Y Club Kibrahacha a forma un pool di boluntario hunto cu otro fundacion cu desde mayan lo coordina e liña di telefon aki. Mi ke duna un elogio special na señor Jeffrey Matos di Club Kibrahacha cu ta trahando super duro pa pa organisa esaki, pero tambe mi ke gradeci cada boluntario y cada otro organisacion cu awor aki ta pone hende disponibel pa atende e liña. Tambe mi ke gradeci Rampenbureau di Aruba cu a aproba e liña y gobierno cu ta yuda nos den esaki. Pa asina tur e boluntarionan por atende e liña aki via nan celular for di nan cas. Un djis Señor Matos lo splica mas over di e liña importante aki. Un otro accion cu nos ta wak cu varios paisnan ta tumando actualmente ta crea websites cu ta duna un bista di tur servicio pa nos comunidad durante e situacion aki di Covid 19. Entre otro e maneho di supermercadonan, supermercadonan cu ta deliver compras, restaurantnan cu ta deliver cuminda, servicionan di emergencia, asistencia social, entre otro e pakete di gobierno cu ta wordo duna, pero tambe asistencianan cu ta available den comunidad awor aki y con nan ta traha. Tambe e maneho di companianan di utilidad, banconan, pero tambe e entertainment y e actividadnan social cu mester sigui durante e periodo aki. Aunke cu nos no por topa cu otro, manera nos ta yama distancia social, pero eigenlijk nos mester ta mas social cu nunca den e momentonan aki. Djis riba un otro manera. P'esey nos a lansa un version nobo di e website org.aw, org.aw. Anto ora bo ta subi e website bo por click riba un link cu ta yama Community Services durante Covid-19. Anto asina bo ta bay haya un lista di tur sorto di linksnan na diferente servicionan cu ta na e momento aki available. E website ta hiba bo na otro websites den community, pero tambe na formularionan, na flyers y tambe na otro Facebook pagesnan. Dus nos kier haci un apelacion na comunidad pa subi e website aki y orienta bo mes ariba e servicionan cu na e momento aki ta available. Mi kier bisa e website no ta perfecto ainda, pero e lo wordo amplia durante e siguiente dianan y ariba e website nos tambe ta haci posibel den e siguiente dianan pa organisacionnan mes por duna tips na comunidad, anto pa upload videosnan asina pa por duna informacion, por ehempel over di economisa, comunicacion na cas, educacion di boso yunan, di nos yunan den e momentonan aki. Mi ke haci un, nos ta haci un yamada tambe na tur organisacion of boluntario cu ke yuda den esaki pa yuda nos mantene esaki up to date y pa share informacion cu nos. Mi ke gradeci akinan Multimedia NV cu ta yudando nos den un record time pa haci esaki available pa comunidad. Ariba e mesun website di org.aw, ora bo ta click ariba e menu ariba, of ora bo ta scroll full abou den tur e servicionan, bo por registra bo mes tambe como un boluntario. Tin un formulario cu bo por yena pa registra. Tin hende cu por aplica como nurse, cu ta algo cu ta hopi importante awor aki, pero tambe pa diferente servicionan cu hende ke yuda duna. Anto asina nos por crea un database poco poco di hende cu kier yuda den e situacion aki y por cuminsa conecta nan na diferente organisacionnan cu mester di esaki. Nos ta hopi consciente cu nos mester ta cauteloso cu trabou boluntario den e momentonan aki, mirando e situacion y e tambe e decisionnan cu gobierno a tuma pa proteha nos, pero nos ta bay tin mester di boluntarionan den e situacion sigur. Si bo no ta logra registra online pa un of otro motibo, bo por tuma contacto tambe cu Sede Aruba entre djaluna cu djabièrnè, entre un or te cu cinco or di merdia. Nos number di telefon ta 582 7666. Un otro punto ku mi ke bisa ta nos ta haya, CD Aruba ta haya varios kompania ta aserká nos pa donashon di produkto òf donashon tambe di fondo i nos ta haya esei hopi positivo. Dus nos ta enkurashá tur hende ku kier yuda nan por tuma kontakto ku nos atrobe entre djaluna ku djabièrnè entre un or ku sinku or di mèrdia. Na e mesun telefon 582 7666. Nos organisashon ta traha huntu ku vários fundashon, NGO's, anto nos lo hasi nos bèst pa konektá e produktonan òf e fondonan ku organisashonnan ke duna na esunnan ku mas mester di dje. Dus nos ta pensando riba awo, pero pensando tambe ariba e siguiente tempu. I mi ke gradisí tur kompania ku ke hasi un diferensia den e momentunan difísil aki pa e bedrijfsleven tambe. Mi ke tambe hasi un yamada na tur fundashon ku ta aktivo na e momentunan aki, den e momentunan difísil aki. Semper boso por kontakt CD Aruba pa kalkia idea òf inisiativa ku bosonan mes tin i nos semper lo wak den ki forma nos por sostené boso inisiativa pa komunidat. Mi ta kere nos ta evaluando nos maneho awor aki pa adaptá nos nos prioridatnan ariba e situashon ku nos tin nos dilanti. Boso sa kon pa haya kontakto ku nos i nos mes tin hopi idea, pero naturalmente nos tur huntu por krea e diferensia. I mi ke finalisá ku un mensahe pa henter e komunidat, nos mester komprondé den ki ki situashon nos ta aktualmente. Mi empresa a bisa bon kla, huntu so nos por sali afó. E no ta yuda pa nos ta ignorá e situashon na e momentunan aki. E no ta yuda ku nos ta pensa ku e ta djis un grip ku ta pasando rònt. I e no ta yuda tampoko pa nos pensa den kòmplòt teorianan. Kada hende mester tuma e situashon hopi na serio i CD Aruba ke pidi henter e komunidat pa aktua solidario. Sigui e instrukshonnan di nos instansianan. Nos ta kier ku ta importante den e momentonan aki pa kada famia ku tin e espasio wak den ki forma boso por yuda otro pa pasa dor di esaki. Wak den bo mesun famia ken mester mas ayudo i wak den ki forma abo por yuda. Asina nos por aliviá tambe gobièrnu den e momentonan aki. Pensa kon bo por adaptá bo forma di biba awo pa adaptá na e situashon di salud, pero tambe ekonómiko. Nos mester bira hopi kreativo. E CD Aruba ke enfatisá ku nos mester tin distansia físiko atrobe, pero nos mester bira mas sosial ku nunka, djis den un otro forma. Na e momento aki nos mester traha huntu pa asina nos por hasi e diferensia. I awor aki mi ta hopi kontentu ku mi por yama dilanti señor Jeffrey Matos di Club Kibrahacha pa splika mas di e liña pa nos grandinan. Masha danki. Bon nochi na nos Minister President, na medionan di prensa y comunidad di Aruba. En berdad, manera cu señor Daniel a caba di splica, e ta un honor pa nos. Mi ta kere na momento cu Aruba a bay den gara di e situacion cu nos ta awe, nos tur a organisacionnan a para tur actividad pa nos grandinan na Aruba y esey nos tabata hopi consciente di dje cu lo ta bay tin un impacto hopi grandi pa nos grandinan. Mesora a sali inisiativa kon nos por bai keda den kontakto ku nos grandinan i asina ku awe nos por anunsiá ku desde mañan mainta ocho or nos tin un liña espesial kaminda tur nos grandinan por yama i por ta den kontakto ku nos pa kualkier informashon i tambe ku nan por papia i hasi kualkier pregunta ku nan tin. E liña di telefon mi ke anunsi'el e ta bira dos ocho sero sero sinku sero sinku. Kon nos ta bai atendé ku e situashon di e liña di telefon? Nos tin diesinku boluntario i e boluntarionan aki ta traha den dos diferente grupo. Un grupo ta kuminsá di mainta ocho or pa djedos or i e otro grupo ta kuminsá di kuater or pa ocho or di anochi. Ke men entre e dos gruponan aki tur nos grandinan ku tin pregunta o ku tin kualke preokupashon òf ku por papia por yama nos i nos ta ei pa sirbi boso i pa yuda boso i guia boso na unda ku nos por. Ke men di nos ta hopi pendiente di nos grandinan na Aruba i un mensahe mi kier bisa ku eigenlijk boso no ta boso so, nos ta ei pa skucha boso. Ke men ta hopi importante ku nos grandinan por hasi uso di e liña di telefon aki dos ocho sero sero sinku sero sinku i e ta kompletamente gratis. Asina nos ke keda den kontakto ku nos grandinan i por por skucha nan i por yuda nan ku tur e informashonnan ku tin den momentonan difísil ku nan no por ta den kontakto por ta ku nan famia òf tampoko ku e komunidat di Aruba. Te aki mi ta gradisí Cede Aruba i tambe tur e NGOsnan ku a sera kabes ku awe nos por ta asina leu ku nos por duna un servisio nobo na nos grandinan den e situashon ku nos ta aktualmente. Danki. Masha masha danki na señor Jeffrey Matos cu ta director di Club Kibrahacha y nos ta bay pasa awor na e momentonan aki pa e preguntanan cu nos ta ricibiendo di miembronan di prensa. Recordando miembronan di prensa pa por mantene e preguntanan cortico pa asina ki nos por pasa nan pasa lihe riba nan pa asina ki por tur por haya contesta. Nos ta bay pasa un rato riba e preguntanan cu a primeramente atardi a keda Colga pa haya un contesta y despues nos ta bay p'esunnan di awe. E prome cu ta ta di señor Elvis Weert, mirando cu DVG no ta presente, nos ta slat over esaki y esaki nos lo bin bek p'e cu mañan atardi dos or. Nos ta continua, esaki tambe ta un pregunta bastante largo, pero mi ta recapitula esaki mempres, cu Aruba Native ta pidi si prensa por haya un excepcion kuater prensa pa asina aki tog nan por sigui cubri e locual Ban bisa den e momento aki cu nan por sigui haci nan trabou y brinda un nan servicio na pueblo di Aruba. Nos a evalua esaki pasobra nos a haya peticion di algun miembro di prensa pa un excepcion. Nos a keda na e konklushon ku e nos no por duna eksepshon aki na manera m'a bisa. E úniko eksepshon ku ta wòrdu duná ta pa esnan ku mester ta riba kaminda pa na trabou pero di trabou pa kas i di kas pa trabou i e kortste weg. E ta hopi importante. Mi por duna tambe un poko mas e dikon di dje. Na e momento ku nos duna prensa por ehèmpel mañan un eksepshon pa bai filma i mira kon skur e kayanan ta, kon ku no tin hende riba kayanan etc. Kiko nos ta bai haya? Un kompetensia di tur prensa riba kaminda ta saka potrèt i ta filma tur kaminda. Ademas nos no tin un instituto ku ta akreditá miembronan di prensa. Nos no tin un instituto ku ta bisa ken ta prensa i ken no ta prensa. Ke men tur hende por saka un papel i bisa nan ta prensa, anto e ora nan tambe ta riba kaminda. E ta bira un situashon ku nos no por kontrolá. Pues awor akinan ku nos a bin ku e desishon asina drástiko di toke de keda, nos ta mantené na dje awor akinan i nos ta evaluando esaki konstantemente. Kada dia nos ta evaluá nos desishonnan i nos ta mira si den futuro ei ora nos por ahustá esaki. Pero por lo pronto nos no por duna e eksepshon aki. Danki Prome Minister. Nos ta bay pasa pa un otro pregunta cu awe tardi a wordo lansa pa Minister di Husticia, pero a referi na awe nochi na Menpres. E ta bisa lo siguiente, ta tocante e tres Arubianonan cu ta na Venezuela, amigonan di e piscador cu a disparece den awanan internacional. Kier a puntra tocante Minister tocante e posicion ariba e situacion di e tres Arubianonan aki. E situashon aki ta un situashon sumamente difísil kaminda ku e personanan ta na Venezuela, frontera ku Venezuela ta será di promé ku e krísis ki kaba, ku e krísis akinan el a bira mas kompliká. Nos ta den kontakto ku tantu Embahada di Reino na Caracas i tambe Kansiyeria di Venezuela. Nos a reach out na gobièrnu di Venezuela pa nos papia di e kaso aki. E tin nan atenshon, nan ta purba di traha riba dje, pero e ta hopi kompliká. E tin nos atenshon, nos ta, apesar di e krísis di korona a coronavirus, nos ta sigui traha riba dje i ohalá nos por trese nan bèk tambe. Danki Prome Minister. Nos ta bai ku e último pregunta ku awe tardi a keda kolgá, ta bin di Eidania di awe 24 dòt kòm. Ta bisa lo siguiente, Tin un plan di solushon ku lo bin ku ayudo pa pone grupo den kada distrikto i bario pa asina tin transpòrt unda lo bai buska bo merkansia básiko i trese pa pa bo na bo kas, asina prevení aglomerashon di hende n'e mesun kaminda, si por tin un plan asina aki kaba prepará. M'a mira diferente pais ku a bin ku plannan similar, n'e momentonan aki na Aruba e no ta nesesario ainda. Pakiko e no ta nesesario? Nos ta kaminda ku nos ta awor nos no tin kasonan grave, e sinku pashèntnan ku a wòrdu konstatá konfirmá ku e vírùs no tin no ta mustra síntomanan grave, nan tin síntoma liviano i tambe nos tin ku kòrda ku nos no tin niun transmishon lokal ainda. Pues p'esei no nos no a yega na e punto aki ainda kaminda ku nos e limitá nos siudadanonan mas ainda den moveshon durante dia, pero naturalmente nos ta hasi un apelashon urgente pa no bai aglomerá, no bai kaminda ku tin hopi hende, e supermerkado manera mi a bisa no ta kaminda di bai keiru ku famia, bai un hende di famia so. I asina enanan nos por evitá di mester yega asina leu. Danki Prome Minister. Awor si nos ta bai ku e preguntanan risibí awenochi. Nos ta kuminsá ku e promé risibí di Leonardo Panneflek. Den kasi tur e konferensianan di prensa a ser bisá ku e personanan ku bolbe for di eksterior eksterior e último dianan aki te ku djasabra tin ku bai den kuarentena. Pero tur ku a yega Aruba no a haya e instrukshon kiko pa hasi ni indikashon pa nan keda paden di nan kas òf pa nan tin ménos kontakto ku hende. Solamente un dòkter a subi e vuelo i a djis wak si nan tin keintura halto te asta duana no tabata tei mes pa kontrolá nan na airport. Mi ta pasa e pregunta aki pa wòrdu kontestá dor di DVG. Danki Prome Minister y nos ta yama bon bini tambe na señora Charlene Koolman di DVG. Bon nochi, bon bini. Bon nochi. Sí, sigur, sigur. Den casi tur e conferencianan di prensa a ser bisa cu e personanan cu bolbe for di exterior e ultimo dianan aki te cu djasabra tin cu bay den cuarentena. Pero tur cu a yega Aruba no a haya instruccion kico pa haci ni indicacion pa nan keda paden di nan kas òf pa tin ménos kontakto ku hende. Solamente un dòkter a subi e vuelo i a djis wak si nan tabatin keintura haltu. Te hasta aduana no tabata tei mes pa kontrolá na airport. Sí, ta asina ku e no ta klòp totalmente. Ta asina ku na aeropuerto berdaderamente tin kontrol. Den e sentido ku nos tin personal einanan di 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 salud, dus zorgverleners, ku ta atendé e momento ku e personanan baha. Nan ta hasi tin nan por hasi nan pregunta i nan tambe ta hasi sierto preguntanan na e pasaheronan ku yega. Tambe nan ta midi temperatura pa purba di scan un tiki mas mihó, lokual nos ta yama un screening e ora, pa wak si bo tin personanan ku tin sierto síntoma i òf ku e piloto den e kaso kinan ta geef aan ku e persona lo tabatin a lo a mustra algun síntoma a bordo. Dus e personal ta einan, nan ta aktivo par di dia kaba. I apart di esei tin un karta ku nan ta risibí, dus ora ku nan e personanan yega nan ta yena esaki. Riba dje tin sierto tin ta pone e informashon ku bo tin ku bai den kuarentena pa dieskuatro dia. Esei ta wòrdu firmá dor di e personanan i berdaderamente dus nan ta na altura pasobra nan a les'é i nòmber tur kos ta riba e papelnan aki i nos tin kopia di nan. Es desir ku e instrukshonnan ta wòrdu duná debidamente i tambe apart di esei via medionan di komunikashon, segun mi prome minister i mi persona tambe nos a menshoná bários biaha kaba ku esaki ta un e deber síviko di kada persona ora ku bo ta yega pa kumpli ku e parti aki. Mi por remarká si ku ami mes awe a haya vários reakshon di diferente persona riba mi mi telefon ku ta informá mi ku tin diferente persona ku a yega fei Merka por ehèmpel di fakansi, nan a bai Merka fakansi, nan a bin bèk, tin algun di nan a bin for di Hulanda i ku nan ta bai den poblashon, nan ta bai hasi kompras i nan ta bisa ku ya nan no sa nan no ta sinti nan mes malu. I pa e motibu ei nan ta sali tòg i nan tin hopi kos di hasi. Shona mi ke bolbe remarká ku berdaderamente e momentu ei por ta bo no tin síntoma, pero e momentu ku bo presentá e promé síntoma por ta ya kaba bo a meskla ku mas hende den e komunidat. Mi ta bolbe ripití, si ta un hende di un edat mas avansá òf un hende ku tin un malesa króniko bo ta pone e persona ei na peliger. Esei ta e motibu ku nos ta pidi pa por fabor atené bo mes na e kuarentena di dieskuatro dia akinan. E ta pa bo, pero e ta mas importante pa bo medemens, bo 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 otro hendenan ku ta biba ku bo den bo poblashon. Dus e ta e ta un parti síviko di kada un di nos pa yuda ku esnan mas vulnerabel, e gruponan mas vulnerabel no wòrdu afektá. Anto esei ta e motibu pakiko nos ta pidi pa e hendenan ku ta yegando, ku a yega te awe ainda, pa por fabor atendé bo mes na esaki i no ta pasobra nos tin gana di molostiá ningun hende, pero e tin motibunan válido pakiko esaki ta wòrdu pidí. Es desir ku no ta tur ora nos mester bai rekurí. na ku ba duna instrukshon, anto pasobra ku ya bo ta bisa mi no a haya un dòkter no a kontrolá mi etsetera etsetera mi no ta atené mi mes na dje. E informashon ki a wòrdu duna hopi biaha na prensa, na medionan skibí, na komunikadonan di prensa, asina ta ku pa awor akinan nos ta di opinion ku e informashon ki mester a yega na tur hende. Danki señora Koolman. E ora nos por sigui pasobra e siguiente pregunta aki a kaba di wòrdu kontestá, pero e proseduranan na aeropuerto ta wòrdu tumá i tambe nos tin ku tuma konsenshi di lokual ku nos ta pasando den dje. Nos ta bai pa e siguiente pregunta, ta bin di Aruba Native, ta bisa lo siguiente, Si un buelo sali di Aruba pa saka pasahero di Aruba, I e buelo aki tin ku bin bèk Aruba paso e kru ta lokal, residente, dia 21 ku ta mañan. Nan por drenta bèk siendo nan ta residente i residente no mag di drenta desde mañan? Prome Minister ta yuda nos ku e pregunta aki? Si un buelo sali di Aruba pa saka pasahero di Aruba i e buelo aki tin ku bin bèk Aruba paso e kru ta lokal, residente, dia 21 ku ta mañan, nan por drenta bèk siendo nan ta residente i residente no mag di drenta desde mañan? Sí, residente no por no por drenta mas desde mañan, pero e krunan ku mester bolbe bèk sí por wòrdu lagá pa drenta. Danki Prome Minister. Nos ta bai ku e siguiente pregunta. Tambe ta di Aruba Native, dikon ta buta crew den karentena siendo nan ta pasa dor di e imigrashon security ku tin mas kontakto ku hopi mas pasahero ku un crew i tòg e crew ta bai den karentena i e migrashon i security no. Aruba Airlines mes a bisa ku mañan nan tin un ultimo vuelo. Mi ta kere ta bon pa señora Koolman i mi ta pidi bo pasenshi un biaha mas pa splika kon e virus aki por wòrdu transmití di un persona pa otro. Mi ta komprendé e pregunta, si un persona ta bin for di un otro pais, kaminda e pais tin e virus, anto e persona ta drenta Aruba, anto e ta pasa na diferente ofisialnan, pakiko esun si e otro no? Danki Prome Minister. Adelante señora Sharlene Koolman. Sí, nos tin ku keda, por ta e no ta, e no ta, por ta no ta spliké muchu duidelijk, pero anyway, mi ta bay purba atrobe. Ta asina ku si bo no tin síntoma, ok, primeramente si bo no tin síntoma e male e e bo mester tin un kantidat di vírus den bo kurpa pa esaki por bo por sak'é pa un otro. Bèrdat ta ku tin un par di ora promé ku e keintura presentá ku bèrdat bo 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 e vírus por ta presente. Pero ya kaba e hende hopi bia no ta sinti su kurpa bon kaba, e ta sinti ku e kurpa no ta dushi awe. Tanten ku esei no sosodé ku tin síntoma, e por pasa serka un un dilanti un otro persona i e no ta peg'é kuné. Es desir ku No ta pasobra ku e persona a bira malu awe, lokual nos ta hasi ta, nos ta kohe bintikuater ora promé, tur e personanan ku ta tin kontakto bintikuater ora promé i klaro despues ku e persona bira malu, esei ta e personanan ku lo ta na riesgo. Awo nos mester ta realístiko ku otro si kon kon bo ta limitá esei pa tur hende. Pues lokual mi ke bisa ta ku tin sierto trabounan ku di mes bo ta na riesgo pa diferente otro malesanan infeksioso, no esaki so. Paso esei ta e art di bo trabou. Dus hopi dje trabounan aki ta dienstverlenende dienstenan ku bo ta traha ku hende na un base regular. Dus na un base regular bo tin kontakto ku hende, den e kaso aki e ta konta pa duana ku imigrashon tambe, i personanan ku traha den airport. Dus pa es e no ta konta pa e malesa aki so, e ta konta pa diferente otro infeksieziektenan ku bo bo ta bo ta na riesgo, meskos ku esnan ku ta traha den hospital, bo sa tambe ku e trabou ku bo tin ta mas riesgoso. Mi ta papia di polis tambe por ehèmpel, tambe ta un hende ku hopi biaha ta vulnerabel pasobra bo ta expose bo mes konstantemente na duna servisio i bo ta traha dirèkt ku un hende. Dus tur e tipo di trabounan ei bo ta kore un otro riesgo, pero p'esei abo mester kuida bo mes. Atrobe laba bo man, tene sierto distansia di e kliente òf di e persona mas tantu ku bo por. Pa duana hopi biaha nos mester ta realístiko si duana hopi biaha ta traha ku maleta etsetera etsetera nan no tin tur ora kontakto direkto ku un hende siendo imigrashon òf e agente e persona ku ta risibí un un avion hopi biaha por ta e tin un tiki mas kontakto mas direkto pero dor di e informashonnan aki nos ta bole strès riba dje pa purba tene e distansia ora bo ta kombersá ku un hende òf ora bo tin ku dun'é un informashon no para muchu serka di otro etsetera etsetera dus no ta kos ku ta informashonnan ku ta riba Facebook riba ful social media dus ta informashonnan ku nos tin kaba purba apliká eseinan paso pa nos ta onesto esaki ta un pero tin hopi otro malesanan infeksioso ku ta pasa mesun kos. Danki Sharlene Koolman. Nos ta bay pasa pa e siguiente pregunta cu nos ta ricibi for di señor Toko Winklaar di Awe Mainta. Esaki ta un pregunta cu Minister a cabi elabora riba dje, pero ta bon pa nos ripiti e numbernan di telefon. Tin un grupo di Arubiano pega na Miami unda American Airlines ta nenga pa boord nan, alegando cu Aruba a cera frontera. Pero frontera ta for di mañan ta cera. American su informacion ta cu awe nochi lo tin un toke de keda y p'esey a cancela e buelo ayer anochi. Ki conseho tin p'e grupo di Arubiano pegá na Miami? E conseho ta pa registra na e liña di telefon di ata pa asina nos tin un miho bista kennan tur ta pegá den exterior y pa nos por purba asisti miho cu ta posibel. E numbernan di telefon bo por haya nan tambe riba e website di Aruba, e website oficial di Aruba cu ta atende cu Covid 19. E website aki ta e website di DVG, riba cual nos tin tur informacion loke ta trata e virus cu yama COVID-19, esey ta su nomber tecnico oficial. Anto riba e website aki nos ta pone tur decision importante di gobierno, pero tambe nos ta pone e number di telefon cu hende nan mester yama. E website ta www.arubacovid19.org. Mi ta ripiti, www.arubacovid19.org. Riba e website ey tin e number di telefon y mi ta pidi, mi ta urgi e personanan aki tambe, yama y nan registra pa nos tin un bon bista y pa nos por duna informacion y si mester di asistencia, nos por por yuda tambe. Danki, Prome Minister. Nos ta bay cu e siguiente pregunta. Segun e pregunta aki a wordo contesta caba, ta e prome cu nos a lansa, cu nos a ricibi di Andreina Murillo. Cu, si, nos ta sigui pa e siguiente pregunta. Danki. Luis Villegas ta bisa lo siguiente. Sociedad Interamericana di Prensa a manda un carta na gobierno unda ta indica cu na otro pais cu tambe tin toque de queda ta considera prensa como servicio esencial mirando e rol di suministracion di informacion den Estado democratico y cu ta duna excepcion den cuadro di vrije nieuwsgaring. Con gobierno ta hustifica limitacion riba vrije nieuwsgaring aki? Ami kier cuminsa cu bisa cu e decision di toque de queda no tin di haber cu vrije nieuwsgaring. E ta un decision cu nos a tuma den situacion hopi dificil cu Aruba ta den, pa nos contene cu e virus ta plama, pa asina nos por rescata bida di esnan cu ta na riesgo. E por ta bo propio bida of un hende hopi cerca di bo. P'esey nos a tuma e decision aki, pa hendenan tin concientisacion cu e situacion aki ta serio y e por bira serio. Y prensa mas cu tur hende tin mas acceso na medio internacional. Mira kico a pasa awe na Italia. Mira con tur e caha di morto nan ta pone banda di otro. Aruba no por wanta esey. Esaki nan ta decision drastico, mi sa cu nan ta drastico, pero nan no ta stroba un miembro di prensa di haci su trabou. Pasobra un miembro di prensa no mester riba caya henter anochi pa haci su trabou. Bo por riba caya henter dia, bo ta haci bo vrije nieuwsgaring henter dia, anochi bo ta haci trabou nan cu bo ta haci tras di computer, un website, grabacion, etc. Nos no ta censurando prensa y no ta pa stroba vrije nieuwsgaring. Nos ta bezig aki cu un situacion di crisis hopi hopi serio. Nos a sera e ader principal di nos economia. Mama y tata, miles di mama y tata y famia, aki un par di siman no sa mas unda nan ta haya placa. Nos tin residentenan local rubiano den exterior cu nos no por laga drenta. Nos tin nos yiunan ta studia na Hulanda cu nos no por laga bin back. Prensa, coopera cu nos. Comprende y por fabor coopera cu nos. Danki, Prome Minister. Nos ta pasa pa e siguiente pregunta cu ta di señor Elvis Wert. Por comprende cu Arubus no por of ta core di 4 or di marduga mas debi na e toque de queda. Hendenan cu ta cuminsa traha for di 6 or di mainta, tin cu warda te despues di 7 or di mainta ora Arubus cuminsa core. No a tene cuenta cu nan warda y esun di Arubus? Esaki mi ta pidi señor Ho di Cuerpo Policial pa contesta. Danki, Prome Minister. Bon nochi, Korpschef Ho. Bon bini. Bon nochi. Danki. Well, ta asina cu gobierno a impone e toque de queda y e ta keda na cada ken, na cada doño di trabou, na cada organisacion, na cada bedrijf pa haci e cierto ahustenan pa cu acomoda su trahador. E ta asina cu, ja, si nos bay tene cuenta cu tur hende, cu tur soort di conan, nos no ta keda cla, nos no ta komt eruit. Dus un suplica ta bay na cada doño di trabou y cada, ja, eigenlijk werknemer of werkgever, sea ken, haci bo ahustenan y wak pa bo yega bo trabou. Dus esey ta bo deber. Masha, masha danki, señor Ho. Nos ta bay cu e siguiente pregunta pa nos Prome Minister. Tambe ta di señor Elvis Wert. Ta bisa lo siguiente. Latinonan cu ta na Aruba ilegal y kier bay back nan pais. No por haci un forma cu ta saca un vuelo pa hiba nan back? E salimento di pasahero, kiermen outbound, no ta sera. Kiermen tur hende cu ta na Aruba y kier sali, por sali. E cuestion ta si tin vuelo ta bin busca nan. Pasobra nan tin cu bin bashi pa nan bay back nan pais. Esaki tin turistanan, talves tambe cu lo por haci uso di dje. Pues e outbound passengers nos no tin einan un limitacion riba dje pasobra cu esnan cu kier bay por bay libremente. Ta kier esey ta contesta e pregunta? Masha danki, Prome Minister. Nos ta bai ku e siguiente pregunta. Ta bini di Aisette Rivera di Magic FM. Kiko ta hasi den kaso ku SA ku un persona no ta respetando reglanan di karentène, sea di despues di a yega Aruba for di biahe òf kontakto ku esnan ku ta malo? Esaki mi ke pidi señora Vanessa Kok di Kuerpo Polisial pa kontestá. Bon nochi. Mi ke kuminsá na subrayá e momento ku gobièrnu di Aruba ta bisando ku nos ta bayendo den e parti di toke de keda. Bo tin sierto eksigensianan tambe ku ta bini pa e personal di kuerpo polisial. Den bo approach, den bo optreden ta bai ta kompletamente diferente. Pa loke ta trata e pregunta aki, pa loke ta trata karentena, naturalmente bo lo tin ku mantené bo mes na e reglanan stipulá di orario di nuebe or di anochi pa seis or di mainta. Leinan eksistente, konhuntamente den koperashon ku Ministerio Públiko, ta duna kuerpo polisial e outoridat pa por treat op kontra personanan ku por ta riba kaya e momento ei. Naturalmente karentena ta algu kompletamente diferente, ta fulu un otro proseso, pero si bin blei ku e momento ei e personanan aki ta riba kaya i ku nos por haña sa tambe ku nan ta tabata òf ta den karentena, outomátikamente nos komo kuerpo polisial lo tin ku treed op. Ke men bo tin ku djis purba mantené bo mes na e orarionan ku tin stipulá, pasobra bo sa di trempan ku e momento ku bo ta den karentena bo lo mester keda paden. E momento ku tin un toke de keda no lo por hasi eksepshon pa por ehèmpel personanan den karentena ku nan lo mester ta riba kaya. Danki Vanessa. Tawata tin un ultimo pregunta. Mi ta desea pa Korpschef Ho por un biaha mas tawata kiko ta e sankshon si kuerpo polisial topa un hende riba kaya durante toke de keda. O Vanessa ta hasi yuda nos kesei? Tawata den e otro pregunta pero laga nos ripiti esaki pasobra ayer anochi ya kaba nos a pero pa ta bon pa e pueblo di Aruba sa esaki. Oke, wak toke de keda pa kuerpo polisial ta signifiká manera ku mi a indiká kaba un approach kompletamente diferente. Bo tin ku bai ku medidanan hopi mas estrikto. No ta bai tin palabrashon, no ta bai tin waarschuwing. Dus mirando ku nos naturalmente ta traha estrechamente ku Ministerio Públiko, nos a yega na sierto akuerdonan tambe ku a base di leinan eksistente, manera ku mi a indiká kaba. Nos ta papiando di Calamiteitsverordening, Algemene Politieverordening, por ehèmpel, ku ta duna nos e outoridat ku nos tin ku treed op. E momento ku nos treed op ta a base di leinan eksistente ku ta pone ku òf bo ta haña un buta den e kaso aki, esta ku bo lo por esta wòrdu detení. Keme e tipo di sankshonnan aki ta posibel den koperashon i den overleg ku Ministerio Públiko ku ta esun ku ta disidí e momento ei kiko ta e sankshon ku bo ta haña. Loke sí mester ta duidelijk pa kada un persona ta ku e momento ku bo ta anunsiá un toke de keda, nos no ta papiando di un situashon normal. Nos ta papiando di un situashon kaminda medidanan estriktamente ta wòrdu tumá i kaminda órden públiko ta bira e prioridat i e énfasis ta bai riba órden públiko. Esei ta lòs di e coronavirus ku nos tin aktualmente. Danki Vanessa, masha masha danki. Nos ta bai ku e siguiente pregunta, ta bini di Hilario Donker. Bonochi Hilario, den eksterior, den e kaso aki Hulanda i Merka, dòkter i otronan ku ta duna kuido médiko ta keda afektá pa e coronavirus. Kon ta para ku e protekshon te awor aki ku e dòkternan i otronan ku ta atendé esnan ku por tin e coronavirus? Nos ta pasa pa Sharlene Coleman di DVG. Sí, ta asina ku bèrdat nos ta wak ku hopi e ta mas ku, si bo ke bisa asina, mas ku lógiko. Pa ki motibu? Pasobra karbon ku den eksterior tambe hopi biaha e e dunador di kuido, den e kaso ki enfermeronan, enfermeranan i dòkternan ta trahando hopi biaha diesdos ora. Esei ke men ku nan kurpa tambe, nan nan sistema imunológiko tambe ta wòrdu afektá. Hopi biaha nan ta traha 12 ora i no lubidá nan tambe ta keda den hotèlnan, nan no ta bai ni nan kas. Es desir ku nan no tin ni kontakto ku nan famianan. Anto tur e konan ki ta pisa hopi riba un persona ku tin ku duna kuido na un persona ku ta malu di coronavirus i kasonan severo. Es desir ku e ta pone hopi preshon riba un dunador di kuido den un den hospitalnan. E ta. Na Aruba tambe nos hospital, sigur nos por para pa esey. Nan ta bon getrain, nan sa con pa cuida nan mes, pero semper tin chens cu algo por bay fout. Nos tin infectie preventie profesionalnan den hospital. ku sa kon pa guia tur dòkter i nos di salubridat públiko tambe hopi bia ta hasi uso di nan informashonnan i nan kapasidat ku nan tin na na maneho di infekshon, prevenshon di infekshon den hospitalnan. Nos ta traha hopi serka ku nan i si nan tin mester di algu semper nos ta purba yuda nan i si nan por yuda den kaso di huisartsennan, dus dòkternan di kas, otro dunadornan di kuido riba e isla, nan ta yuda ku esei tambe. Den e kaso ku mi no ta papia solamente di hospital pero mi ta papia tambe di pa IMSAM i tambe pa ambulans ku ta hendenan hopi bon getrain, nan sa atrobe kon pa bisti i manehá ku lokual nos ta yama PPE's, de protective gears nan ku nan ta bisti, esta mask, handschoen i si mester nan ta bisti ful e pak blanko si tin mester, pero nan ta bon getrain pa ku esaki pero semper algo chikito por bai fout, anto den e kaso einan kiko hospital i tin su maneho pa ku esaki i nan ta kontrolá nan personal debidamente i konstantemente pa evitá ku si akaso un di nan trahadornan bira malu ku e por ta un bron pa e otronan. Es desir ku nan tin ful un maneho hinká den otro kaminda ku nan lo por gara esaki mas lihé posibel i evitá ku e ta sigui plama. Danki señora Koolman. Si por keda un rato asina einan, nos ta bai ku e siguiente pregunta. Ta Nathalie Winterdaal di 24 ora dot com ta bisa bonochi. E pashèntnan ku a bin di Colombia a wòrdu mandá pa karentèna na kas unda tin mas miembro di famia. Pero dikon no a bin ku un lugá speshal pa 14 dia pa warda riba nan resultado, ya ku sea nan por a bin kuné òf un miembro den e kas ei por tin'é? Sí, ta bèrdat ku awe mainta nuebe or i shete minüt mi sa esei, pasobra mi tabata einan ora ku nan a yega. Riba petishon di Minister President mi tabata mi a risibí e e personanan aki ku a bin bèk di Colombia den pueblo di Avianca i mi mes a papia ku nan splikando nan pakiko ta importante pa nan no bai bishita ningun famia i pa famia no bin bishita nan tampoko. Mi a splika nan ku e ta bai ku nan mes awor aki ta den un estado di salud ku un sistema inmunologiko abou. Pa ki motibu? Pasobra nan ta bin di un tratamento mediko. I ku e petishon di nos ta pa por fabor kuida bo mes, dus nos ta preokupa pa nan, pero tambe nos ta preokupa pa si akaso nan por a wòrdu infektá, pa nan no plama esaki tampoko, es desir pa nan bai den kuarentena pa 14 dia. Atrobe nos ta, manera mi a splika awor, nos ta bai riba e e kondukta síviko di nos kada un, anto bo ta hasi un apelashon splikando nan pakiko. Mirando ku e personanan aki ta bin kaba di un situashon kaminda, ya, bo a bai for di Aruba pa algun, tin algun siman, tin algun di nan pa luna, Mi ta supone ku un hende ku ta bin bèk asina ki nan ya kaba bo ta kontentu ku bo ta bèk. Anto nos ta konta ku nan ta komprondé e e e signifikashon di e petishon aki i mi mester bisa ku el a wòrdu bon risibí i ku mi ta kere i mi ta konfia den e grupo aki ku nan lo atendé nan mes na lokual mi a kombersá ku nan awe mainta. Dus kòrtiku bisa si nos a risibí nan mi ta kere mane na un bon manera i splika nan e motibu pakiko nos ta tumando e medidanan aki. Danki señora Sherlyn Colman. Nos ta bai pasa pa e siguiente pregunta. Nos ta ricibi di e Arubiano News di señora Farah Boekhout. Ta bisa lo siguiente, Companianan di rent a car tur nan auto ta para. Nan no por huur nan. Hopi di nan ta puntra e belasting cu nan tin cu paga door di ta un huur auto. Esaki ta wordo kita ya cu nan no ta of por huur mirando cu no tin turista? E lei di belasting di number di outo, motorrijtuigbelasting, tin un bepaling, tin un artíkulo den dje ku ta bisa ku tur outo òf tur siudadano, tur persona ku paga e belasting, si sierto momento bo e outo no ta riba kaminda mas i bo no ta usando e outo, bo por haya e parti, parti di loke bo a paga na belasting pa e aña, bo por haya e parti bèk si bo entregá e plachi. Den e kaso ki mi sa nos no haña plachi ainda, pero si bo bai registrá i bisa ku bo no ta usando e outo ki mas, bo ta entregá plachi bieu por ta, bo no ta haña plachi nobo, anto e ora einan tin un chèns ku e resto di aña bo no ta paga. Mi sa ku esei ta konta pa outonan partikular, e A-nummersnan. Mi no sa si tin areglonan espesial pa e V-nummer, m'a stòp di traha den belasting 10 aña pasá, pero mi ta sugerí den e kaso ku kontakt departamento di impuesto, nan no ta habrí pa hopi públiko mas, pero nan ta habrí, nan ta online, nan telefonisch bereikbaar. Kontakt nan i nan ta bai informá mas mihó kiko pa hasi. Danki, Promé Minister. Nos ta bai ku e siguiente pregunta, ku di señor Arjen Rasmijn. Nos ta bai ripití esaki un mas, Minister, pa por komprondé. Ta komprondé ku no ta un eksepshon na prensa pasobra no por konfirmá si un miembro di prensa ta legítimo òf no. Prensa tin su funshon importante pa raportá tambe riba, por ehèmpel, avionnan ku ta baha ilegal, kandelanan, insidentenan di tur índole i tambe riba e trabou duru ku ta wòrdu hasí pa kontené e virus. Gobièrnu lo ta willing pa dialogá pa yega na un grupo selekto di 5 pa 10 reporteronan ku ta haya badge i ku lo traha segun un protokòl pa asina traha content i distribuí esaki na tur medio? Talbes, klaro, semper nos ta habrí manera m'a bisa esaki ta un desishon ku nos bai sigui evaluá den dianan nos dilanti tambe, ohalá ku nos por yega na otro ku protokòl di trabou palabrá na un manera pa informá berdat komunidat. Pero, mi ke bisa, esei talbes mi no a bisa na prinsipio, na momento ku nan ora ku tin toke de keda i si tin kualke kos ku por pasa entre 9 or di anochi i 6 or di mainta, kualke aksidente, kualke suseso, kuerpo polisial, su propio departamento enkargá ku informashon, lo ta esun enkargá ku perkurá ku suseso, kualke aksidente ku tin, wòrdu dokumentá i ta wòrdu kompartí inmediatamente ku prensa, ke men prensa lo haya tambe e oportunidat i lo haya tur informashon, lo haya e portretnan, e videonan ku tin di kualke suseso pa asina prensa tambe por su trabou entre 9 or di anochi i 6 or di mainta for di kas i di 6 or di mainta en adelante ora por hasi tur lokual ku prensa ta hasi normalmente. Pero naturalmente diálogo semper por i atrobe. Awor ku nos ta kuminsá ku esaki, nos ke pa pueblo di Aruba realisá e situashon serio ku e virus aki por okashoná pa nos, pa salú i pa nos ekonomia. Si nos no atendé ku e tema di salú, nos ekonomia tampoko por bai rekuperá di dje. I p'esei nos mester kooperashon di prensa awor, naturalmente nos lo sigui evaluá. Danki, Promé Minister. Nos ta pasa pa e siguiente pregunta, tambe di señor Bobby Speer, di Amigo di Aruba. Dor ku ta enkurashá pa no ta den gruponan grandi, kon ta para ku e reglanan pa ku entieronan? Pa ku entieronan, nos a palabrá ku esnan ku ta enkargá ku entieronan, ku no ta hopi hende, nos a palabrá ku nan ku ta perkurá pa no tin aglomerashon di hende i nan mes tin un regla i ora ku nos a yega na palabrashon ku ta 10 hende so por ta na mesun momento den un espasio kaminda tin entiero. Ke men 10 hende ta drenta i sali, otro 10 por drenta i sali, pero no mas ku 10 pareu presente. Esei ta un palabrashon ku nos tin ku nan kaba. Danki, Promé Minister. Nos ta bai ku e siguiente pregunta. Nos tin dos pregunta di Benjamin Romero di Bon Dia Aruba. Pregunta number 1, please, si por trese un aklarashon, kuantu persona tin den kuarentena na e momentonan aki, awor aki? Na e momento aki tin 381 persona den kuarentena, di kual 65 ta esnan ku a bin den kontakto ku personanan ku a test positivo i 306 persona ku a yega for di un otro pais ku nos no sa si tabatin kontakto, pero simplemente pasó nan a bin di un otro pais, nan ta den kuarentena ei. Danki, Promé Minister. Su pregunta number 2 di Benjamin Romero, ta bisa kon ta hasi ku outobussen chikitu, nan ta sigui yena ku hende i hiba e personanan aki pa nan destinashon. Tin kontrol riba esaki? Esaki ta un punto ku mi mes a mira i m'a spanta di mira kon kuantu hende ta pròp riba otro den un autobus chikitu, mi ta komprondé ku transporte ta importante, pero salú ta hopi importante. Pues mi a tuma kontakto mesora ku minister Chris Romero, enkargá ku transporte, pa e hala atenshon di esnan konserní, òf di e den e kaso ku autobusnan, pa, bon, no hala atenshon, sino bin ku kampaña di konsientisashon i pa DTP por hala atenshon di autobusnan. Nan mester tin hand sanitizers, nan mester perkurá pa hendenan no ta muchu riba otro. Ta huntu so nos por kombatí esaki. Si un hende no ta perkurá pa su propio salú, nos ta preokupá i nos ta purba di perkurá pa salú di otronan, pero nos mester di kada un tambe pa duna nan aporte. Danki, Promé Minister. Yegando ya kaba na e parti final. E promé pregunta di, si, pa DVG esei tabata. Laga nos bai klousurá ku esei un ratu. Tabata puntra, na nos mira un ratu asina. Si, e pregunta tambe di Elvis Wert, si por duna un loke ta trata e R0, si por duna un. Splikashon aserka di esaki pa e hendenan por sa e magnitut di e virus aki. Mi no a comprende e pregunta full, dus e. Aha. Laga nos mira un rato, asina si. E pregunta. Si por splika pueblo di e R nul. Esaki lo hasi e pueblo mas konsiente di magnitut di e virus aki. Ta como de kiko ke men ku R nul, pero. RO tin Sí, Clarifica su pregunta y nos ta bin bek mañana riba dje. Paso e por tin diferente significacion. Ok. Ante ora e por ta nota locual el a puntra. Perfecto. Pero awor mi ta corda tambe awor e ta tin un parti dje pregunta cu ta Sí. ta papia dje aglomeracion, dus pa pone e personanan cu a bin fi Colombia hunto. Por ta mi por djis e pida ey, por ta sigur mi no a contesta. Ta asina ku manera mi a splika un par di biaha, vooral e personanan aki ku un sistema inmunológiko abou kaba pasobra nan a bin pasobra nan a wòrdu tratá na Colombia pa algun un malesa òf un ziekte, bo no kier pone nan huntu pasobra si un di nan mester desaroyá e malesa, anto bo tin mas hende ku un sistema inmunológiko abou ku lo por haya esaki. Pa e motibu ei bo ta preferá pa kada un ta den nan kas, separá for di otro pa evitá paso e e pone nan tur huntu, aglomerá hende, mane nos a menshoná vários biaha, ora bo a pone hendenan den grupo huntu e por bira un un bron di infekshon, e ta brui huntu einan. Anto pa e motibu ei bo ta purba di separá nan atrobe distance, social distancing ku ta. Hopi informashon a wòrdu duná riba televishon i riba social media tokante dje tema ei. Esei ta e prinsipio, dus pa hala hende for di otro pa evitá e transmishon. Señora Coleman, mi ta risibí di señor Weert, e ta bisa tur lokual e ta referí na dje ta e rate di kontagion multiplication rate di e R nul. E ta yama e R nul, sarampi ta diesocho, ebola ta dos, Sara ta kuater, grip ta dos pa tres, corona ta 1.3 pa 3.9. Esei e ta referí na dje. E rei di transmishon ta, ban bisa, normalmente ora un persona tin kontakto ku mas ku, dus ami tin e malesa, anto kuantu hende mi por infektá rònt di mi, bèrdat e ta e ta diferensiá pa malesa. Mi por bai riba e parti atrobe di measles, mazelen, sarampi. Ta hopi mas e infeccion cu bo ta parti cune, ta hopi mas. Den caso di coronavirus, bo ta pega te awor akinan, locual ta comproba ta cu dos of tres persona lo por worde afecta door di un hende infecta. Siendo cu measles, sarampi, mazelen ta un malesa cu e. Transmishon, dus si un hende ta malu, e por transmitié na shete, ocho persona ku lo por bira malu di e un persona ei, lokual bo ta yama e index case ei, e por transmitié pa shete, ocho persona. Den kaso di coronavirus e ta te awor aki e sifra ku tin ta mas o ménos dos pa tres persona. Mi ta suponé ta esei e ta ta keme. Masha masha danki señora Koolman y nos ta bay pa un declaracion di cierre di nos Prome Minister pa e pueblo di Aruba awenochi riba un djabièrnè anochi 20 di maart. Mi ta kere ku ta hopi importante pa nos para keto na tur e informashonnan ku ta wòrdu kompartí. Manera ku mi a bisa, loke nos ta purbando awor akinan ta pa evitá ku e vírus ta plama muchu lihé, pasobra nos tin un sierto limitashon den kapasidat pa atendé ku pashèntnan ku tin mester di kuido médiko. Nos ta bai drenta un fin di siman, un fin di siman ku nos tur ta gusta relahá i komo bon rubiano nos ta gusta di ta den kompania di otro. Sin embargo, mi ke hasi un apelashon riba un i tur, nos no ta den tempunan normal. Si nos tin toke de keda anochi, por fabor den dia no bai laga bai pèrdí tur loke nos a purba di skapa den anochi. Ban no aglomerá, no sali si no tin mester, pero tambe mes momento no tin motibo pa pániko, pasobra manera nos a tende di di e minister enkargá ku ekonomia, manera nos a tende di esnan ku ta importá produktonan na Aruba, no tin skarsedat, pues no tin motibo pa pániko tampoko. Mi mester bisa ku nos mañan en adelante e toke de keda ta na vigor, ta kumsa nuebe or di anochi, esei ta pone ku nos ruedanan di prensa di anochi Ta cambia di ora, ta bay bira shete or djanochi, pa asina nos tambe, nos tur por yega na ora cas, pa no haya problema riba caminda, pasobra toke de keda ta conta pa nos tur. Pues nos ta bay tin dos briefing pa dia, uno 2 or, cu esun cu DVG ta encarga, y anochi 7 or, e ora mi lo duna update, y si no tin mucho cos di update, lo ta cortico, pero lo mi tey si, pa asina por sigui comparti informacion. Nos ta den fase nobo, awor aki nan, di combati e plamamento di virus, ta pa prome biaha den historia, cu nos ta sera nos fronteranan, pa nos bishitantenan, nos turistanan, cu ta siendo importante pa nos, pa nos propio residentenan, un toque de queda, ta cos cu Aruba a yega di mira hopi hopi aña pasa. Temponan dificil. E temponan aki, especialmente, no ban lubida di nos grandinan, no ban laga nan sinti nan so. Nos a scucha awe iniciativanan hopi bunita di Centro Kibrahacha y di Sede Aruba pa mantene nos grandinan tambe envolvi y e responsabilidad di nos cada un pa cuida nan. Temponan dificil, decision sumamente dificil, pero mi tin tur fe y confiansa cu nos ta bay sali di esaki. Nos ta un pueblo cu ta hopi resiliente, hopi fuerte, nos a yega di enfrenta hopi reto den pasado, y esaki tambe nos lo enfrenta y nos lo surpasa. Pasa un feliz anochi. Masha masha danki na nos prome minister y asina aki tambe nos a yega na parti final di nos conferencia di prensa pa awe nochi. Nos ta gradici nos prome minister cu a trece ultimo desaroyo nan den e topico aki di coronavirus. Nos ta gradici señor Coleman, e team di maneho crisis coronavirus, señor Tecklenburg, tambe señor Matos presente, pueblo di Aruba, miembro di prensa un y tur, cu a sigui nos awe nochi. Mi kier recorda boso nan tur ta den nos man pa combati e plamamento aki di e virus aki. Asina ta ban sigui tur instruccion cu ta indica door di nos autoridadnan local. Pasa un feliz anochi y nos ta topa back mañan atardi 2 or.